Kastalatibyan! Ket ita, adtoy ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Saan adakes ti ag wifi, basta saan aliplipatan ti responsibilidad iti balay. Tampok ditoy drama tayo, Kastalatibyan! Apay, sa dinumot ti papanam. Di ta computer shop Amumat nga da seminar mi online. Ni, kunak manutulungan na kaaglaba ta Sabado ita. Kasano nga ron dyan seminar may. Ala, ingka man laangan. Ada mo tayo anak mo tumulong kan ka. Kunak ngamin kan ka ngagpakonek tayo iti internet. Hanggang nagadong nga artem. Carl! Eva! Ayan nyo! Tulungan dak aglaba! Aglaba kayong agkabsa, taglinisak. Apanak iti balay ti classmate ko, mami. Anya man ti aramidom ijay? At the research me. Ipasamin tun Lunes. Uray syakmat, mami. Agkikita kami kadagiti classmates ko. Taadalipasan mi nga assignment mi. Ay. Madiday tangar aramidon yung agkabsat. Likliklikan yung samot ng dagiti trabaho diti balay. Nagado ti lalabaan. Kan nagrugate day ti balay. No adda ko mga min internet tayo dito'y balay. Uray saan kami nga umandayo. Wen nga rod Nalakalang mati agpa-connect iti internet. Panunutak pay. Agasam nga iti binulan abayadan. Ala, mapana kon. Awawagan da kon dagiti classmates ko. Ay, mapanak matan, tani, aldawan, mami. Ay, agmay saak man anditi balay. Ay, jakon amuti unaak. Aglaba, wano aglinis. Nagadukat dahi talablaba amon, ay amare. Nagadu kami mat ngamin nga agsukat mare. Nay, adan samot papanam, nakasukat ka mo. Mapanak man agbayad iti internet me. Day takat ti jak kayat nga agpakunak iti internet. Agbayad ka binulan. May mayat nga adabukod nga internet mare. Kitaam kanyak, saanan nga umad-adayo dagiti anak ko. Dito'y dalaangan balay. Sa bagay, isumot day ta ti pampanunutak mare. Ala, panawan kan mare, tani. Lumabas ang jejeb apagluganak. Madamdama akmet nga glaba. Awan samot ti tao. Napanandang ata. Ribeng! Ribeng! Adak di kay kusina, nanang. Kudak no awan tao. Kunay, saan anak kalak da iti ridaw yaw? Ay, madamaak naglutluto. Aldawon, nagadungamin ti inaramid ko itay. Nanang, apa niya insarak mo day ta tsinelas mo? Di mo aya makita kalinlinis ko laang. Ay, aya. Kita ang manday ta nagbadakam ni. Kapit-pita kon. Ayan, nanjay map. Nay, nagdelikado ka lakit din, aya. Ay nananang, nabambanuga ka naglinlinis. Awan mo't nga rod tumulong kanyak. Nagado ka balay mo. Si kalaang tagmay-may sang agtrab-trabaho. Napandami na ki-internet. Ala, ingkay ibati ijerwar day ta tsinelas yo. Ay, jak kayat. Itangal to pa iti asaw. Ay, jak tumanin mabirukan. Ay napo, permiti banog ko nanang. Ay, katanusam Dadakkelan dagiti anak ko. Sandak mo ta matulungan na pulos. Ay, kasta talaga. Tas ika nga rudtiin na iti pagtaangan. Ano sa mga anak ko? Kasta talaga ti biag. Nagtigsamat ti urok na iti ataon. Uret na nakarain. Rebeng, agring ka. Rebeng! Oy! Apa dumanog ka nga eh? Dinanog ka ayamat. Ginungun ka lang ta nagpigsa ti urok mo. Si kanto pa'y tinagpiksa ti urok na. Tagpapasol pa. Siyak ti saan ang makaturog iti urok mo. Kasla ka lang maparpar ti ababoy. Si Kangay,
Kaslatrak asamang sangat iti bantay. Gusto bukay ti panaturog. Maminsan pa'y adanugan nak makitam. Koreksyon. Ginungun kalaeng. Agdala ka, tay tuloy ko ti maturog. Agora ka, sakti mo na ang maturog. Tapos saan ka madisturbo iti napigsang orok mo. Ne, saan kayo pa'y anak kadigos? Saan pa, Mami? Asino ti adda di taban nyo? Ni Daddy. Lakay! Darasam di tata ni agdigos na giti agkabsat. Nalpasakon. Asino ti muna ka na kayo. Siya kun tani, masapsapat ti klase. Ala, sumaruno kanton, Carl. Ngun, Mami. Umay kakit din tamamigatan. Nakaluto akon. The best talaga ni Mami, ha? On time mat amangan, dagiti kabalay na. Tuy ko ti pagbilibak na ni Mamim, Carl. Malay ngagluto. Kanayon ang naimas ti sidaan tayo. Sandak man abulbulaan. Ha? Kanayon pa yan nalinis diti balay. Planchado pa'y dagiti uniforms mi. Ngam no adda oras yo, tulungan dakmat Siyak matlat man ti agtrab-trabaho dito'y balay. Carl, nalpasa ko na nagdigos. Sumarunukan. Wen, umaya kon. Ibusik lang daytoy kan kanak. Daddy, kasarita mo't ani Mami. Ngagpakunik iti internet dito'y balay. Ibagbagak nga rod kan kuwana. Kasapulan mi no ag-research kami. Bayam, ta kumbinsirik ti inayaw. At damot na lakang internet ita. Andamot pagbayad ni Mami yo. Kasla ita. Kalpasan ti klasik. At damanan aramiden mi a-research kadagiti classmates ko. Anya ti kahit asawa na ita. Marabianak nga gawid. Nay, kita ma. Ta saan ka unay ang marabyan? No kumangamin at da internet dito'y balay. Anya ti orasan. Awan pa'y ni Carl. Kuna na ta marabyan, ta daramiden da. Ada ka no research da. Isungar di bagbagakin ka nga agpakunik tayo ng internet. Wanan. Agpakunik ka ninton bigat. Andamot kwartakin ka. Sige, tamasapa ak amapan inton bigan. Siyak mat ita ti aglaba, mare. Papanam. Mapanak man dita ili. Agpakunek kami kanun iti internet. Nakapanunot ka matlaangan. Ay, awan takasapulan mo dagiti kabalay ko. Kitsi ka ngay. Mahilig ak ayamot iti kakasta. Apay, awan social media account mo ay Ay, awan hilig ko iti kakasta, mare. Ay kat no danton internet yaw. Agchat tantaw. Ay na, aglaba aklaangan, mare. Wano aglinis. Nagado di tang aramidak. Ay di mo ko na unday ta. Nagmayat to pa'y nadakachat na. Ay na, jak kayat asayangan ti oras ko, mare. Napatag ti oras kan panawon ko. Nasaya at nagawid kan, ading. At ay pakitakkan ka. Anya dayta. Basta umay ka. Di nagguyodan Jaran! Ha? Addan internet tayo? Addan Saan tan nga umadayo nga ag-internet? Yes! Saan ang masapul ang mapanak iti balay ti classmates ko? Wana. Dito'y tan nga aramidan dagiti assignments ta. Addan internet tayo. Iso nga awanan ti rason nga umadayo kayo pa'y nga mapan ag-research. Saan Mami? Matulungan dakmat siguro dito'y nga aglaba. Ay katwan Mami. Talaga ang matulungan dakan. Ay, itay ka pa'y nga ag-cellphone dita. Jack makaturog, naglawag dita cellphone mo. Nay, tapos ako bindag ka nay. Ay, dati orasan na yan. Kita man, Nay, pumarbangon naman nga yaman. Iso nga rod nga idupo mo dita cellphone mo. Diyak pa nga rod makaturog. Kasano? Cellphone kamot cellphone. Maturog kalatta ka di. Ay, rumarak man laangan. Ijaya kong sala sa maturog. Inkan, unget ka lang nga unget. Mare, gataga mo to'y cellphone ko. Ne,
Apay nga ila ko, Mare. Jak mat us-usaran, tainted nila kay ko dyan na cellphone na. Sapay, jak amo ti ag cellphone. Nalakalaang mat asurwam. Sayang mat, katadan internet yo. Mano aya dayta. Ayan ni Mami, oh. Adda ijay likod, Daddy. Ayan, tara aramido na ijay. Saan pa yan nakalutaw? Agsil-silpon, mate. Ha? Nangalanay ti cellphone na. Amo na, tag cellphone? Insuro siguro, jay kumari na. Tainla ko na nga rod ka ni Mami, jay cellphone na. Nalakalang mat ama kasursuro ni Mami. Amo na paikit di aminan, Ay, siyak ba't ti mga bak iti daytoy nga ay ayam. Kaya't kunti maturog. Ay, maturog ka lata Di nakman pakibyangan. Games kala, games. Rabrabiin. Di nakpakibyangan kunak manan. Tasan ka mo ta pakibibyangan. Makadlawa ko na. Naitan sa lang mat cellphone mo, tigi igamam. Saan mo na masangot aglutaw? Da kayo mo tan siyak la aminan. Kita man nang iti lalabaam iti sulay. Naurnong dan. Yes! Nangabak akon! Nangabak akon lakay! Kasanuak pa yun makaturog no kastoy. Anyamat da ito inluto ni Mami apamigatan. Naksat mat, Daddy. Pati daytoy na poy. Naknaksat. Wan nga raon. Idirabi, na overcooked dyan luto na asidaan. Sa anak tupay anangan. Ala, anusan yun na tanaksit at pamigatan. Tani, mapana ko nagdigos. Syakmat ti sumarunong agusar itiban nyo Daddy. May santumot kami ti banyo tayo. Rebeng, amok ka di taunag ti banyaw. Nalpas kan? Sanpay! Nagbayag kamutan. Sa anak pa yan nakadigos. Kato ka ununag kulaang. Darasam mata na aldawan. Aguray ka kadi. Uri nga min di taunag ti banyo, ag cellphone ka pa'y. Darasam! Day, adda kamod dito'y balayaw. Tuktok ka tuktok, di mo pa'y ilukat tiri daw. Ay, kat umunag kayo latangaminan Cellphone mo gamit, day takasangsangaw. Ada ka chat ko dito'y GC may nanang. Isoasan kayo adisturbo. Nasumok mo mutan ti ag cellphone. Day talagway wifi ti amuyaw. Nay, laglagi pom daytoy Saan adakas ti ag wifi, basta saan aliplipatan ti responsibilidad iti balay. Gets mo? Ni nanang mo. Ay kapod nomot kita man dati balayaw, nakawarwaramot tun. Nagado tinakabi, tinabadbadaw. Naragsakay, ti kastoy abalayaw. Ni nanang, agsermon manan. Ay na, isardag mo day ta pa nagsilpon mo, taas si kaswam day ta bagay. Di kan sapay nagsagsagay sayon. Di mo pa'y masangaw ti agdiramaws. Kita man day ta rupam, nakasilsilang. At dapay nga rod ka chat ko, nanang. Isardang mo day tan. Nagado tinaskan nga aramidam diti balayaw. Isublame ti sigod akababalin mo. Amay sa nga ina a responsable. Ditan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaa daw iti pagsasao ako nana. Saan adakes ti ag wifi? Basta saan aliplipatan ti responsibilidad iti balay. Tampok ditoy programa tayo. Kas talatibyan. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken itimet direksyon ni Teresa Calay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. May sapay asagot kada kayo TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy ng estasyon. Kas talatibyan! Agyaman kami, iti inkay panang tarabay.